Bujanovac is located in the Preševo Valley, where large numbers of ethnic Albanians reside, essentially living separately from their ethnic Serbian compatriots. This area has experienced escalation of inter-ethnic strife in the past. In 2000, an ethnic Albanian insurgency erupted inside a NATO-established buffer zone that included Bujanovac. In addition, southern Serbia is economically depressed, and the lack of opportunities for higher education and employment leads youth of all ethnicities to depart for bigger cities. Ethnic Albanians predominantly go to Albanian language universities in Pristina, Tirana or Tetovo. Many do not return. As part of early action, the OSCE High Commissioner on National Minorities addresses the long-term root causes of ethnic tension. One such cause is related to the separation of different ethnic communities. To bridge this separation in southern Serbia, the High Commissioner is supporting multi-ethnic, multilingual university-level education by establishing Serbia's first truly multi-ethnic, multilingual university department of economic studies. Por situata ka ndryshuar duke u nisur nga viti 2001 këndej, duke I falendëruar para se të tash faktorit ndërkombëtar të cilët kanë pasur një ndikim të madh sa I përket përmirësimit të situatës si në aspektin politik, në aspektin ekonomik dhe në infrastrukturë, duke I falendëruar para se të tash Komisariatit lartë për pakica, dersa ka qeni udhequn nga ambasadori Vollebek dhe tash pas marjes e detires e re ambasadorit apo zonjës Astrid Tors, kemi një përparim shumë të mirë në aspektin e zhvillimit të arsimit, por gjithnjë duke I falënderuar edhe bashkimit evropian që kanë finansuar këtë projekt, ndërtohet objekti për shkollim të lartë universitar dhe në fillim për nevojat e fakultetit ekonomik. And the dean, and I will later on meet with the head of the coordination body, and I feel really that this is a project that gives hope to this region. Many stakeholders took part in realization of this project. Serbia's Education Ministry, the coordination body for the municipalities of Preševo, Bujanovac and Medveđa, Director of the University of Novi Sad, the University Subotica Faculty of Economics of the University of Novi Sad, the Municipality of Bujanovac, the National Council of the Albanian National Minority, Albanian NMC, the EU Delegation to Serbia, European Progress, UNOPS, and the OSCE mission to Serbia to realize this project. The Swiss Embassy has also contributed financially to this project. It is thanks to this close cooperation that the department has been the success it has been so far. The Bujanovac department is a department of the Subotica Faculty of Economics of the Novi Sad University. It was founded in 2011, but students only now have the chance to study in fully equipped, permanent premises with the old facilities of a modern university. It offers university-level courses in economics in the Serbian and Albanian languages, using lecturers from the Subotica Faculty of Economics of the Novi Sad University for Serbian language and visiting lecturers from Tetovo for Albanian language. Izvojeno odeljenje ekonomskog fakulteta u Subotici, u Bujanovcu, je zapravo jedino mesto gde Srbi I Albanci mogu zajedno da idu u školu. Jer oni su išli u odvojene škole I odvojena odeljenja, učeći ili isključivo na srpskom ili isključivo na albanskom jeziku. Sada im se pruža mogućnost da rade zajedno, da zajedno slušaju predmete, da zajedno slušaju predavanja I da uče drugi jezik sredine u kojoj žive.
The idea is that students can start a course in their preferred language, with Serbian being progressively introduced for the students whose mother tongue is not Serbian over the duration of the course. At the end, all graduates should have a good knowledge of Serbian, thereby enhancing the ability of national minorities to participate in the economy and their society. Si tri të cilët jetojmë domethënë në Bujanovac, edhe jetojmë në shtetin e Serbisë, atëherë gjuha serbe ka rëndësi dhe vlerë shumë të madhe. Ajo na vjen për studime, na vjen për komunikim sa më të lehtë me shoqërinë, edhe për të ardhmen, për punësim sa më të lehtë. Kjo ka shumë rëndësi, se si qytetar kam drejtat e mia të studioj në gjuhën time. Kjo është ngarë shumë mirë kur kum di për këtë që është hap fakultetit, që edhe unë edhe ne si student kemi mundësi të mësojmë në gjuhën tonë. Mos shkojmë në vende të ndryshme, por në vendlindjen tonë mësojmë, studiojmë në gjuhën tonë. The Bujanovac Department also aims to help bridge the divide between different ethnicities. Many of these students studied at schools, providing education in their respective mother tongues, and live in mono-ethnic communities. They have had very little opportunity to socialize with their peers from different communities, and rarely share a common language to communicate. Now they have the chance to study with the students of all ethnicities. Moj društveni krug se veoma promenilo, sam tim što sam stekla nove prijatelje. Stekla sam i prijatelje koji su albanske nacionalnosti. Veoma je dobro druženje između srpske i albanske nacionalnosti, jer oni uče od nas i mi učimo od njih. Nismo se družili, a to je najbitno. Ako hoćeš da živiš mirno i dobro, treba se družiti. I ovaj fakultet nam je omogućivao da živimo dobro. Ne verujem da bi bilo i da bi došlo uopšte do nekog sukoba u budućnosti oko za 30 godina zbog toga što kad bi ova generacija nastupila i stala na noge ovde i zaposlila se, ušla u javni sektor, u privatni sektor, svi bi međusobno sarađivali zato što smo zajedno studirali. Mendojmë se është bërë një hap i mirë, sepse të rinje ta shtë që dojnë të studioj në drejtimin ekonomik nuk ka nevojë të udhtojnë në qendra tjera në rajon. Ky fakultet do t'i jep i hapur jo vetëm për të rinjët e qytetit tonë Bujanovcit, por do t'i jenë i hapur edhe për komunën e Preshevës, Vrajës dhe qytetet tjera në rajon. Kështu që dal nga dal Bujanovci po merë një pamje tjetër dhe në të armë do t'i jetë qytet univerzitar për tam rajonin. Sedëm predstoj isto tako važan period kada moramo da očuvamo kvalitet visokog obrazovanja na toj ustanovi, ne bi li ona postala model za neke druge visokoškolske ustanove. Bujanovac now is kind of a university city. This has significance far beyond just the contribution that it gives to the education of students. It's a contribution to the development of the society and to the region as a whole. The Bujanovac department can also contribute towards improving the economy in the region. It is hoped that the graduates will not only be encouraged to stay in the region, but that more students will be attracted to the town. Imamo jedan veliki problem, a to je da na tom prostoru nemamo dovoljan broj kvalifikovanih ljudi koji mogu da naprave takozvani biznis plan, a kao što i sami znate, biznis planovi su osnova ekonomskog razvoja svake sredine, pa i Bujanovca, Preševa i Medveđe i drugih opština u okruženju. Ja se nadam da će ovaj fakultet obezbediti i školovati stručnjake koji će pomoći ekonomskom razvoju ovog dela naše zemlje. Smatram da imam dobrih izgleda da dobijem posao u svom gradu. Odlazak iz Bujanovca će mi biti poslednja opcija. Nije mi zaista u planu, jer sam dovoljno znanja stekao tokom mojih 4 godina i steći ću, naravno, i radit ću na sebi u želji da ovde izgradim svoju reputaciju i poslovnu karijeru.
ima dovoljan broj fabrika I nadam se da će biti mesta za nas mlade koji treba da predstavljamo budućnost ovog grada Bujanovca. It has not proved easy to set up the Bujanovac department. Numerous challenges have been overcome along the way. It took 6 years of intense work to bring all the partners together and overcome logistic, administrative and ideological obstacles. When we have followed this project, it has been interesting to see that people and the students, they are ready to work together, they are interested in each other, and this has been the best reward for the hard work that people in my office have been doing, convincing when there was other people, when there was not that big support for the idea, when it was just a small idea in the brains of my predecessor, Knut Wallebeck. Finally, on 17th of November 2015, at the inauguration of the new premises gathers together all stakeholders, students, first graduates, as well as citizens of Bujanovac region. Një ardhme, një perspektivë, një dritare e dritës dhe zhvillimit në luginë Preshevës. Mendoj edhe ky fakultet, sot që po hapët, është një gurthemel I afrimit të popujve, dijes dhe emancipimit. Kjo rrugë është drejt Evropës. Meni je danas bilo krivo što ja ne znam dve reči na albanskom jeziku. Dakle, I volao bih da kada bi albanska deca znala srpski jezik, to je većinski jezik u zemlji u kojoj žive, kao što bih volao da što više srpske deca zna I albanski jezik, pored engleskog jezika I pored drugih jezika. Jer znanje jezika, poznavanje jezika je bogatstvo kojim se dičite. I ja mislim da to ljude približava, jedni druge bolje upoznaju, jedni o drugima više znaju, jedni druge više poštuju. Pre 4 godine malo je bilo nas koji smo verovali u to da će se tako brzo otvoriti fakultet I da će biti tako kvalitetan, jer model koji je ovde primenjen, da pripadnici manjinskih zajednica dobiju mogućnost da steknu visoko obrazovanje na svom jeziku, je nešto što ne postoji u velikom broju zemalja u svetu I mi sa zadovoljstvom možemo reći da je ovde u Srbiji dajemo dobar primer I zemljama u regionu I šire kako se to može učiniti. Very proud of it, and I'm very proud of my team. I think it's fair to say that European progress, engineers and finance and administration people did a fantastic job. When you think that not even one dinar, one euro, was over budget. It was built on time, it was built on cost, and as you can see, the quality is pretty good as well. So we're very satisfied. Implementacija međusobna saradnja studenata albanske, srpske, romske I ostali nacionalnosti je uspela. Studenti zajedno uče u istim učionicama, zajedno polažu ispite, zajedno piju kafu I čaj I intenzivno se druže. Pokazalo se da različitost jezika, kulture, običaja ne može biti prepreka u međusobnom povezivanju ukoliko studenti streme istom cilju, a taj cilj je fakultetska univerzitetska diploma. Da bi ostvarili stvarni zajednički napredak, vaš pojedinačni stav biće presudan u razvijanju ovog regiona, tako da u njemu svi vide svoju budućnost I budućnost svoje dece. Promenite sve što vam smeta radom I znanjem I u tome budite uporni I budite složni. Želim svima sreću I uspeh u radu Ju, deširoj šum fat ne edukimin e meteme. Hvala na pažnji.
During the inauguration ceremony for the permanent premises, the first WELL graduates of the department received their certificates. The next step for the graduates will be to find employment in the region. Given the economic situation, this may be a challenge, but local businesses are already employing interns and looking to expand. With their new diplomas in hand, the first graduates of the Bujanovac department are in the best situation possible to take these opportunities, and even to create new opportunities of their own.